Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di-subscribe, like dan komen konten ini. Kisah tentang peperangan di Bi'ru Ma'unah. Perang di Bi'ru Ma'unah adalah peperangan yang terkenal. Dalam perang itu 70 orang sahabat telah gugur sebagai syuhada. Ke-70 orang sahabat yang gugur itu adalah para hafiz Quran. Karena itulah jamaah mereka disebut sebagai jamaah Qura'. Kebanyakan mereka berasal dari kaum Ansar dan beberapa orang kaum Muhajirin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat menyayangi mereka karena kesibukan lidah-lidah mereka dalam zikir memuji Allah Subhanahu wa taala. Dan pada malam hari mereka selalu menelaah ayat-ayat suci Al-Quran. Pada siang harinya mereka sering mengunjungi Rasulullah SAW dan keluarganya untuk membantu memenuhi keperluan-keperluan keluarga beliau, seperti mengambilkan kayu bakar, air dan lain-lain. Suatu ketika seorang pemuda dari Bani Amir yang tinggal di Najd, yaitu Amir bin Malik yang bergelar Abu Bara', datang menemui Rasulullah SAW dan meminta jamaah Qura' itu untuk melakukan kerja tabligh dan taklim kepada kaumnya. Dengan perasaan agak bimbang, Rasulullah SAW bersabda, "Aku takut suatu kecelakaan mungkin akan menimpa para sahabatku itu." Akan tetapi Amir bin Malik meyakinkan Rasulullah SAW bahawa dialah yang akan bertanggungjawab atas kesejahteraan dan keselamatan mereka. Dengan perasaan ragu, Rasulullah SAW berfikir agak lama dan akhirnya menyetujui untuk menghantar jamaah itu sebanyak 70 orang. Dan mereka berangkat bersama Amir bin Malik. Rasulullah mengirim sepucuk surat untuk Amir bin Tufail, ketua suku kaum itu, yang isinya ajakan agar memeluk Islam. Kumpulan para sahabat itu berkemah di Bi'ru Ma'unah. Umar bin Umayyah dan Munzir bin Umar ditugaskan membawa unta-unta untuk diberi makan rumput. Haram radhiyallahu anhu ditugaskan bersama dua orang sahabatnya untuk menemui Amir bin Tufail dan memberikan surat dari Rasulullah SAW kepadanya. Sesampai di tempat itu, Haram radhiyallahu anhu berkata kepada sahabatnya, "Kamu berdua tunggu di sini. Aku akan menemuinya seorang diri. Apabila aku selamat, kamu boleh datang menemuiku, dan apabila aku dikhianati, segeralah kamu tinggalkan tempat ini, kerana lebih baik kehilangan seorang daripada 3 orang." Adapun Amir bin Tufail adalah keponakan Amir bin Malik yang membawa jamaah itu. Dia adalah musuh besar Islam dan sangat membenci kaum muslimin. Ketika Haram radhiyallahu anhu menyampaikan surat dari Rasulullah SAW, Amir bin Tufail tidak mau membacanya. Bahkan dia melemparkan tombak hingga mata tombak itu menembus dada Haram radhiyallahu anhu. Sambil menahan sakit, Haram radhiyallahu anhu sempat berkata kepada Amir bin Tufail, "Fustu wa rabbil Ka'bah, demi Rabb pemelihara Ka'bah, aku sudah berjaya." Lalu ia pun jatuh tersungkur dan wafat. Sungguh manusia semacam Amir bin Tufail ini memiliki sifat yang amat kejam, tidak mempunyai rasa peri kemanusiaan sama sekali. Dia telah melanggar kebiasaan kaumnya, yaitu tidak boleh membunuh seorang utusan. Ia juga tidak berfikir bahawa orang itu telah mendapat perlindungan dari pamannya sendiri, yaitu Amir bin Malik. Kemudian Amir bin Tufail mengumpulkan penduduk dari kaumnya dan menyuruh mereka supaya memusnahkan semua orang Islam yang sedang berkemah di Bi'ru Ma'unah. Tetapi kaumnya merasa ragu untuk menuruti perintahnya, karena menganggap orang-orang Islam yang sedang berkemah itu telah mendapat jaminan dari Amir bin Malik. Amir bin Tufail segera mengumpulkan orang-orangnya
sehingga terbentuklah satu kumpulan yang sangat besar jumlahnya. Mereka lalu menyerang kaum muslimin yang berkemah di situ. Mereka membunuh kaum muslimin itu satu persatu, kecuali Ka'ab bin Zaid radhiyallahu anhu yang masih bernyawa. Munzir dan Umar yang ketika itu sedang memberi makan unta-untanya melihat burung pemakan bangkai melayang-layang di udara. Mereka berkata, sesuatu yang buruk pasti telah terjadi. Kita harus segera kembali ke kemah menemui kawan-kawan kita. Ketika itu mereka melihat dari kejauhan, terlihatlah sahabat-sahabat mereka telah bergelimpangan tak berjamaah, dikelilingi oleh para pembunuh yang kejam sambil memegang pedang mereka yang masih meneteskan darah. Seluruh kendaraan mereka pun penuh dengan darah. Menyaksikan peristiwa berdarah itu, Munzir dan Umar berhenti sejenak untuk memikirkan apa yang harus mereka lakukan. Kemudian Umar berkata, marilah kita kembali ke Madinah dan memberitahukan kepada Rasulullah SAW tentang kejadian ini. Tetapi Munzir radhiyallahu anhu tidak setuju, lalu berkata kepada sahabatnya itu, lambat laun berita ini pasti akan diketahui juga oleh Rasulullah SAW. Saya tidak rela sama sekali meninggalkan sahabat-sahabat kita yang sedang terbaring nyenyak dalam keadaan aman tanpa kita berjuang dan syahid bersama mereka. Ayolah Umar, kita maju dan berjuang untuk menyusul sahabat-sahabat kita yang telah syahid itu. Munzir dan Umar pun lalu menyerang musuh-musuh yang kejam itu. Pertempuran yang hebat terjadi sampai akhirnya Munzir gugur syahid, sedangkan Umar bin Umayyah radhiyallahu anhu ditangkap oleh orang-orang kafir. Karena ibu Amir bin Tufail pernah bersumpah untuk membebaskan seorang hamba sahaya, dan sumpah itu telah diamanatkan kepada putranya, maka terpaksa Amir bin Tufail membebaskan Umar bin Umayyah radhiyallahu anhu dan membiarkannya pulang. Salah seorang di antara mereka yang gugur adalah Amir bin Fuhairah radhiyallahu anhu, seorang hamba milik Abu Bakar radhiyallahu anhu. Pembunuhnya adalah Jabar bin Salma. Ia berkata, ketika aku melemparkan tombakku ke dadanya sambil menahan sakit, Amir bin Fuhairah berkata, demi Allah aku telah berjaya. Setelah itu saya melihat mayatnya diangkat ke langit. Aku pun merasa heran menyaksikan kejadian itu. Aku mengatakan kepada orang-orang bahawa akulah yang telah membunuhnya. Tetapi aku heran memikirkan perkataannya ketika ia hendak meninggal tadi. Apa yang dimaksud ucapannya, demi Allah aku telah berjaya? Kejayaan apakah yang dimaksudnya? Perkataan itu selalu terngiang-ngiang di telingaku. Akhirnya aku beritahu bahawa maksud kejayaan yang dikatakannya itu adalah keberhasilan memperoleh surga. Karena peristiwa inilah akhirnya aku memeluk Islam. Hikmah, inilah kisah mereka yang termasyhur dan mulia yang benar-benar merasa bangga telah direnggut maut di jalan Allah. Kematian menjadi daya tarik yang lebih besar daripada kelezatan arak yang disukai oleh musuh-musuh Islam. Oleh kerana mereka sadar bahawa mereka telah menjalankan tugas hidup mereka di jalan Allah Subhanahu Wa Taala dan diridai olehnya, maka pada waktu meninggal mereka meyakini bahawa mereka akan mendapatkan kejayaan. Itulah kisah sahabat Rasulullah SAW. Semoga jadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.